Welcome back to As E Dey Hot. My name na Ezugu Chukwudi. Our ogbonge visitor wey be legal practitioner, that is person wey be say when e come to law book, he don read am from beginning go reach the end. Go join me now. Barrister Justice Uhuegbu, welcome to As E Dey Hot. Thank you very much say you make time to join us on top of As E Dey Hot. So you are welcome, sir. Thank you, my brother. How you dey? You don tey. E don tey o, barrister, but As E Dey Hot don come back now. Monday, Wednesday and Friday from 7 go reach 8 o'clock. We go dey see your face now because you be like prophet. Many of the things wey you talk 8, 7 years ago, na things wey be say dey happen now inside obodo Nigeria. Make we come discuss this one because I know say as you dey talk the thing, you dey also dey talk solution. Make we start first with this matter wey be like say na im dey reign for news inside obodo Nigeria. The story of Deborah Samuel and also David, the sound engineer, wey be say jungle justice, through jungle justice, dem kpai these two people. So now, if we give background of this kind killing inside obodo Nigeria, e be like say na something wey be say e dey happen. People don dey used to am. The thing come dey normal. I wan ask you, shey e get anywhere inside the law of Nigeria where e be say if people dey vex because something happen, dem fit just take action, beat, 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 beat person, come carry anything wey dem wan carry, take deal with that person? So e get anywhere wey e dey inside our law? Well, yeah, to tell you the truth, be say nowhere where the law put such thing. If say law make provision for such thing, Just like say the government say, "Okay, we don hear." Dem go seal up their ear. Once dem seal up their ear, dem go go back to sleep. Welcome back to As E Dey Hot. I take God beg una, make una no vex. E get the way wey be say technology dey do. Na man go arrange am. Sometimes technology go just do like this. Na wetin e do also, but we don control am. My ogbonge visitor, Justice Uhuegbu, wey be lawyer, he still dey with me on top of the telephone line. And wetin we dey discuss get to do with this jungle justice badness wey dey happen inside obodo Nigeria. I give una the example of Deborah, that student of Shehu Shagari College of Education, and also the sound engineer David, wey be say this thing dem kpai. Before we come go that small technology arrangement break, barrister, you bin dey talk about wetin our law talk as e take concern how some people go just wake up, come do this kind badness because of maybe something happen and dem no happy. You bin dey talk say e no dey anywhere inside our law book. Make I allow you continue. Technology again. Technology again. E be like say sound. Una go see say him dey talk, even dey use hand dey demonstrate. But e be like say the thing e don hang. If our barrister dey hear us, make him just unmute himself, because sometimes the technology. Okay, barrister, you don come back. I can hear you now. Fine. So I dey talk say there is nowhere in our law where the law permit say make person kill person. Not even to kill person. There wetin we dey call for law assault. I will have ordinary assault. We have assault to occasional harm. We even have indecent assault wey prohibit person say make him no touch another person without that person consent. That without that person saying say, "Okay, touch me." So if the law go talk say make you no even touch person anyhow, law no go even permit you make you go kill person or make you fight with person. In law, that what to call affray. Affray means wetin people dey call two fighting. So the law prohibits anybody coming close to each other for any reason. Not to talk of say person make e carry something go injure person. It's not in our law. And even in the constitution of the country, wey we dey use today, wey be 1999 constitution as amended, the law for that one, wey we say na our grundnorm, wey dey control every person for Nigeria, including government, talk say nobody get right to even take another person life. That is what we call right to life. Every human being in Nigeria get right to life. And that is why the law also make provision, our criminal law make provision for what we call murder and manslaughter. If person kill person, the person must be arrested, taken to court, and the court go charge am wetin dem dey call murder. If the person now talk say, "Ah, e no dey intentional o, e no know, na by mistake o," the law go call am wetin we dey call manslaughter. Okay. But the person no go go free. The two penalties wey dey there be say, you know say even for life, the law of nature, wey be the law wey we dey practice today all over the world, including Nigeria, say if you kill, you must be killed. So that is the place where we dey now. If anybody kill person and the person, they go carry person go court. Police go first arrest am, carry am go court. Court go now judge am, look am, say, "Why you kill this person?" And when the law look at the whole thing and say, "You no suppose kill this person because no be you dey create human being. You no get right to kill person." The court go give order make dem kill that person. That is the law. Okay, barrister, you don talk am here clear say e no get anywhere inside our law when anybody get power to do badness when e concern say you take another person life. And you don make am dey very, very clear say even in the situation wey be say that kind thing happen, e get the name wey be say dem dey call am. If the person even come talk say, "Ah, no be like this o, na mistake o," e still get the name wey dem go call am. But make I ask you, Yes. why e be say this kind things now come be like say e dey happen for inside our society? Shey na say people no know about our law or people no trust the law? Because the truth be say, in cases wey concern say people gather complain say one person do something, wetin dey end that thing na say dem go beat that person. If the person get luck, dem go come rescue am. If the person no get luck, dem go burn the person. Shey na say people dey look say if we go report, carry this person go, dem no go still do the thing wey dem suppose do. Na im make dem dey take the law into their own hands. No, you see, the problem be say, unfortunately, make I put am that way, say we dey a country where we no dey tell ourselves the truth. And we no wan do the right thing the way e suppose be. And wetin me personally, wey I dey call am every time, wetin I dey call sincerity of purpose, we no get am. We like to play politics with everything in this country, wey be Nigeria. Now, the law also talk say ignorance of the law no be excuse. Say you no know say if you kill person, the law go kill you, no be an excuse. E don happen, you don commit am, you say you don commit am. But the problem wey we get be say, when such thing happen, e get some people wey sidon gidigba for government, wey go wan come out, come defend that person wey do that thing. Secretly o, dem no go come out openly. Na wetin dey cause this kind thing. Because if something no happen the first time, happen second time, happen third time, and nothing happen, people go dey commit am, people go dey do am, say after all, nothing happen to A, e no happen to B, say C go still do am, e go go free. That is the problem wey we get for Nigeria. And all these bad, bad people wey full everywhere, wey because of tribe, that is where the village where you come from, or you be Igbo, you be Hausa, you be Yoruba, you be Delta, you be this, you be that. When somebody from your place now commit crime, you go now begin secretly dey support am. But if na another person do the same thing, you go say bring him head. A country like that no go fit move forward. Very true. Na wetin dey kill us for Nigeria. Okay, so barrister, make we Some people dey do am because of religion. Okay, okay. Even for Christian or Muslim, make I tell Nigerians and make everybody understand this. No be only Muslim and Christian dey for this country o. E get people wey dey worship other things. Even as we dey talk now, you no know whether I be Christian or I be Muslim. Some people dey worship juju. Some people dey worship God of iron. Some people dey worship mami water. So what of all those people now? Wetin they believe? If you wan begin do am that way. So because of religious sentiment, as we dey call am, people just come dey misbehave. And that is wetin dey keep Nigeria where we dey today. Barrister, make I pick am from that religion wey be say you mention. Make we come enter inside Sokoto State. Just look that particular situation. Allegedly, they say she blaspheme. And some people don come and come argue say the punishment for blasphemy, say na say dem go kpai the person. I wan ask you, shey na say we get another law inside this country? Because some people don talk about the penal code. They come also talk say, you know, if you look am o, e get one particular part wey popular for a part of Nigeria and the other one wey popular for the south of Nigeria. Shey na say the people wey arrange this law, dem get say, okay, this na for the north and this na for the south, or wetin be that thing wey dey cause that confusion? You see, I wan make something clear to all of us and every Nigerian now, because of this question wey you ask. The 1999 Constitution, as at today and as amended, remains our law and the grundnorm wey govern everybody for this country, whether you be Muslim, whether you be Christian, whether you be Hindu, whether you dey worship Mami Water, whether you dey worship Ogun or whatever, everybody dey under this constitution. And that constitution guaranteed what we call fundamental human rights. Under the chapter 4 of the constitution, guarantee what is called right to life. And if life must be taken, there is way where the law, the same constitution permit say that kind thing go fit happen. Now, let me come to wetin you talk. We have what we call Sharia law. Yes, well and fine. E dey recognized by the constitution. But the Sharia law wey we dey talk now, did it allow say if somebody commit anything, make dem kill am immediately? The answer is no. Even the Muslims know this. And that is why so many Muslims don come out condemn this thing wey happen. Sharia law get procedure. E get ways wey be say even if somebody commit any crime, whether you call am blaspheming or anything, that person has to be arrested, taken to the police, and dem go charge am to court. The person will be judged according to the Sharia law. And again, in law generally, e get wetin we dey call audi alteram partem in law, meaning hear the other party. In simple language, it is called right to fair hearing. If anything happens to anybody and that person was not given fair hearing, it is totally barbaric. E no suppose happen. And everybody know this thing. Barrister, you don talk am here clearly say the law wey be say na the oga kpatakpata of all the law inside this country na the 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended, and e dey clear wetin the law talk as e take concern say if person commit, say e talk wetin e no even suppose talk o, based on that level, even if na the Sharia arrangement, e get the way wey be say dem go take run am. But make we talk about our judicial system, because e be like say for some people, if we check some of the reactions to especially the story wey come from Sokoto so, some people na say e get some things wey person no go do. No be say dem justify that action o, but dem dey talk say you no go blame people wey take action because dem believe say the system no go act to protect their own interest. Make we look the judicial system inside this country and ask whether na even excuse first, no be to take person life o, but to even maybe take the law into your hands, because some people go talk say, ah, if we report them to police now, police go talk say, bring something, then dem go release them, or the case go go like this, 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 we no go come hear anything again. Na im go make some people come decide say make we even just take the law into our hands. And like I talk, this is not specifically to the situation wey concern Deborah. I just dey talk. Maybe somebody do something now, somebody come talk say make we deal with am, make we no go call police. Ah, police go free am. Make we look the judicial system inside this country. You think say this excuse wey some people dey give, e follow for wetin dey cause this problem so? The truth wey dey there be say, make I tell you the honest truth. Judiciary no be our problem. Okay. The major problem we have in this country is mainly on the executive. The executive. Yes. Okay. Because judiciary has only one thing to do, to interpret the law. Okay. And to prescribe punishments based on what the law has already said. Okay. That is the role and the duty of the judiciary. Now, remember that it's also the duty of the executive to implement or carry out that law, okay, or carry out, okay, that thing wey the court don talk. Okay. Today, as I speak to you, e get so many judgments wey the court don give, wey even court don free some people. The government still refuse to release them from prison or from cell. E dey good? Then why we go dey blame judiciary? So the problem is not judiciary. Everything starts and stops with the executive. They know it. They know what I'm saying, and they know it is the truth. The earlier they change their mind and do the best thing, the better for every Nigerian in this country. Because make I tell you one thing. It may happen to somebody today. Nobody knows who will be a victim tomorrow. True. It's not even only for religious problem. That's what we call jungle justice. Somebody go commit crime now, you go hear, "Hey, somebody steal something." You go dey run, people go dey pursue am. See am for road, they begin beat am, they go kill am. What is the duty of the police? What is the duty of the security agents in Nigeria? Which means the police is of no use again in the country. The security agency is no use again in the country. If people will want to take laws into their hands, without suppose submitting them to the authority that is created to handle such matter, like the police and all the rest. I'm surprised that up to today, the IG of police has not come out to issue a statement on some of these things that is happening. And make I tell you, it is only when things happen and you issue a statement and a warning and use some people to set example, na im e go stop. Very true. And make I also say this before I forget. Most times, we no go blame the people wey dey even carry out this action, whether for religious purpose, whether for jungle justice, or whether for anything. In law, there is what we call incitement. When you incite the public against each other, it is a criminal offense. Okay. What I am saying here is this. We should look at the people wey dey cause all these problems, wey dey give wrong teaching. When you send your child, make e go break somebody door, if that child is caught, dem go arrest you also because na you send am. True or false? True, true. And in law, there are what we call principal offenders in law. Section 7 of the Criminal Code provides what we call principal offenders. And that law says anybody who counsels, who procure, who solicits, who abets, that's where we get aiding and abetting, who aided or abetted in the commission of an offense is deemed to have committed that same offense and liable to the same punishment as the person who committed it. Now, when you look at this whole scenario, the law itself has tried a lot to make sure that we have a free and peaceful society. But the people who are saddled with the responsibility of implementing this law, maintaining this law, and bringing perpetrators to book are the people violating the same law. Barrister, that is the problem. That is the problem. Before I ask you the next question, make I just let our people wey dey for house know say we go open our phone lines, make una call to chook mouth for this particular matter wey we dey discuss. So remember o, no be just about Deborah wey the matter happen to for Sokoto or David for inside Lagos here. We dey discuss this situation wey be say some people go take the law into their hands, whether na say person blaspheme or person take wetin no belong to am, dem go kpai the person or beat somebody to the point wey be say the person go enter inside emergency for hospital. We don ask our ogbonge visitor, he don tell us say nowhere inside our law wey that particular thing dey. And he don talk say no be just our law o. Maybe we no dey talk say if we carry dem go, wetin dem go do? Why we go go report? All this kind thing. He say if process dey and the arms of government dem do wetin dem suppose do, we no go get this problem. So you go call us and talk your mind as e take concern this particular matter. So I believe say everybody dey learn. Now, Barrister, make I come back to you because you talk something about people wey we dey look up to for our society, and those wey dey teach, those wey be political leaders. Now, make I give this example. In the case of Sokoto State, after that badness happen on Thursday, the police dem swing into action and dem arrest some of the people wey do this particular badness. So now we come see protest wey break out, wey people dey do, "We no go gree." Dem come out in full force. Dem say, "We no go gree." Our security people do their work to see say even if dem cause some kind problem, the problem no too much. The governor, Oga Tambuwal, come declare 24-hour curfew. Now, something come happen for inside Kaduna State. The governor, Malam Nasiru El-Rufai of Kaduna, he come also ban all forms of protest. Some people hail am, say this thing wey he do, e dey very, very good because na early warning sign. He see the sign for that particular place, come see say this thing fit come our state o, he come take action. Make I ask you, barrister, how e take be say, and this one na the executive, we got police follow for executive, how we go take dey see proactive action rather than reactionary moves as e take concern this badness so? Because in the case of Kaduna State, Malam Nasir El-Rufai do the right thing. He ban protest quickly because he dey look say, see Sokoto, see Kaduna. If people begin dey hear, this thing fit spread. And we see say dem restore normalcy and dem restore calm. But how we go take ensure say this kind thing, normal, normal, no go dey, I go speak English, spiral out of control or come go from small fire to wildfire? Over to you, barrister. Yes, that is the reason why. You see, make I tell you the truth. Any measure wey government dey take today, for me, e dey late. Chai. Ask me why. Why? All these things are supposed to have been taken control of before. Okay. The problem wey we get for Nigeria is this. We always like to look for solution when something don happen. We no dey do things to prevent something to happen, but rather we want to do girigiri, wetin we dey call fire brigade approach when something don happen. Barrister, okay, no vex o. Barrister, before you carry go, make I collect this call from Mariam. Mariam dey call us from Lagos. Make we no use fire brigade answer her call. Mariam, you get 60 seconds. Good evening, Oga Material. I dey hear you, Mariam. Talk your mind, Mariam. Hello. I dey hear you, Mariam. Oya, dey talk, dey go. I want to ask this question, this important question. What is the work of National Orientation Agency? Because growing up, when Dora Akunyili was there as NAFDAC DG, DG. We know a song called, then, no buy sugar, flour, vegetable oil wey no get vitamin AI logo on am. Then another one is malaria sensitization. Mosquito, mosquito, we know all those things. Where are they now? Mariam, we don get your question. Mariam dey ask say, where the National Orientation Agency dey and which work dem dey do to teach the people? Barrister, no vex o. Chukwudi, my namesake, dey call me. Mariam, we don get your question. Chukwudi, welcome to As E Dey Hot. Chukwudi. Chukwudi, I dey hear you. We don just dey talk. Ask your question or make your contribution. Chukwudi. E be like say Chukwudi phone, television dey on, and Chukwudi dey inside where im television dey. Chukwudi come dey call inside where im dey, where im television dey. Chukwudi don do that. And then another person wey wan call us, comot for where your television dey so that people go watch you. Because we know say you dey call As E Dey Hot, the ogbonge show for the full Nigeria and the full world. No, don't mention. It's okay. Call us, but make we hear the thing wey you go talk so that our ogbonge visitor go hear you. Barrister, I go let you finish with that talk wey you bin wan talk. Then come answer this one about the National Orientation Agency. Wetin exactly be their work? But finish wetin you dey talk first before you answer the second one. Yes, wetin I dey talk be say, Nigeria, as it is today, we dey always like to take action when something don happen. And we no dey take action to prevent something to happen. If we dey do am like that, we go dey get a free and peaceful society. Now, like, there's something I was trying to say or asking a question. This Deborah wey die now, the other guy wey die for Lagos or whatever, Lagos, and David. So many people, David, and so many people wey don die as a result of extrajudicial killing and the public mob, their life don come back? No. Their life go come back? No. That is the thing. It cannot come back. And there's no amount of money you can pay as compensation to bring back life. And that is why the government owes it as a duty. Make I tell you, and make every Nigerian understand, the government, they know this. The 1999 Constitution, as amended, stipulates simpliciter that the major aim of government is for welfare and security of the citizens. These two things. And any government wey no do these two things, they don fail the people. So what are we saying? The government is supposed to know. And that is why we have agencies. Somebody mentioned about the National Orientation Agency, that is NOA. When I was small, when I dey grow up, NOA was always carrying campaign, you know, jingles and all the rest to the people, sensitizing the people, even in the rural areas, There is no office, that National Humanitarian Agency, in all the local governments in the federation, in order to reach the people to the grassroots. But today, it is more like it's not existing. But there are people in that same office wey dey collect salary every month. Is that not corruption? Na corruption on the part of the government. So my sister, make you no kill yourself. Na the situation wey we find ourselves for Nigeria, because the government themselves no dey serious. Very true. Now, Barrister, Agency. Barrister, where we don dey reach now, I know say you be very busy man. I no go like stress you. But make we just wrap the thing now to comot. So in 120 seconds, in 120 seconds now, you don talk things about solution. You say government need to act quickly before the thing. Then all these agencies of government too, dem suppose act. In 120 seconds, I go like make you just, I know say e no easy to give free consultation because you be man of wisdom. But abeg, just small small give advice in 120 seconds. Wetin government need to start to dey do today, from today now, this evening, May 16, to see say this kind badness, we no go come discuss am on top of As E Dey Hot again. 120 seconds. Yes, first of all, the government must be fully taking responsibility of anything that happens within their environment. As the president, as a governor, as a local government chairman, and other government functionaries, you must begin to take responsibility. There's no room for excuses. You can't continue shifting the ball or shifting the blame. That is one. Secondly, a leader is known for two things. A leader must be as cool, as quiet, and as gentle as the dove, and also as aggressive and dangerous like the tiger. So whichever that comes anytime, you melt it on the people. If there are people that do not want to learn or do not want to hear, use the whip to flog them so that they go hear. Then for that people that wants to be calm, follow them also with calmness. You don't need to pamper some people and leave some people. No, it does not all go well in any government. Hey, all the agencies of government must be held accountable for what they are doing. The police, the security agents, the military, and all of them must be made to know their responsibility in this context. The religious leaders in Nigeria are also not left out. They must sensitize their people and tell them the truth at any point in time. Be it a bishop, be it an imam, be it a chief priest or a chief priest or whatever. You must tell your people the truth. Stop misleading people. That is the only way we can have a free and fair society. Very true. And above all, above all, above all, let us all know that we must give account of every single thing we do in life to the Almighty God. Very true. Despite the you believe. Barrister Justice Uhuegbu, thank you very much. Say you join me on top of As E Dey Hot this evening to shine light on top of this badness wey we dey call jungle justice and talk about wetin our law talk and the important things wey we need to do make this thing no happen again. Thank you very much. Say you join me, Barrister Justice Uhuegbu. Have a renewing night rest.